Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cupak panuh gantang balanjuang mak jatuh kalam tikuluha sukatan orang minang kapau. Jo salam mak sambah hambuan juang rila jo maaf hambu pinta ukua jo jangku talampo. Mangkua iyo cawan pun iyo mak lapu di balah rang peladang di balah di manu diletakkan usana di papan nang kulaju. Datua iyo sultan pun iyo ragulah sayo gede memandang mak sambah kamanu kamu tipukan mak sambah taimpun kanan basam sairianglah balam jo barabah mak barabah lalu balam mandi sairianglah salam dengan sambah mak sambah lalu salam kembali masalah padi ketitiran usana makanan anak balam jambi sambah nanindak angkit tangan mak anyo suaru nama bunyi kabau nan gadang pandai lagu nusana makan barulang ke parahu adai nak pulang ke pusaku mak sambah nak pulang ke nantau kok sakitik ke kita bari bacacah kok banyak ke kita bari bompuak kok sakitik surang nusana baiklah pada gurau kini ko amu perkenalkan anak dendang kita yaitu Enrayati asal dari kota Solo sedangkan di samping ambo adalah Ida Melayu juga berasal dari Solo sedangkan ambo adalah Cendra Radio Intan. Baiklah nusana kami dari grup Saluang Rabab Pitunang tak kami bordun sana pado urau kiniku antah kuari konan bayi mak antah kutiku kanan elo semantaru umbak taduah angin salasai tak kami cumbu untuk malabuhkannya patanang-tanang du sana dua nak kami mulai jo pekerjaan selamat menangakan sana.
oi nate